lihat. Parah. Thank you so much, best friend, bestie, ku sayang. Makin sukses, cabang banyak dimana-mana. Amin. Thank you ya sayang. Thankful kami udah support Juno. Di mata netizen, Lucinta Luna melakukan operasi lagi. Mereka menyebutkan ini adalah operasi yang gagal. Lucinta Luna jauh lebih cantik dulu, sekarang hidungnya dinilai berlebih. Ini dia komentar-komentar dari para netizen, pro dan kontra yang menyebutkan Lucinta Luna cantik, bahkan yang menyebutkan Lucinta Luna gagal operasi. Lucinta Luna buatan dokter, Lucinta Luna cantik dengan uangnya. Ini para netizen di sosial media yang berkomentar. Hair Premier Pick. Sekarang yuk. Doaku cuma satu. Wajah baru Lucinta Luna dengan suara barunya kini sudah dipamerkan. Bahkan Lucinta Luna tampil di beberapa TV untuk menjadi bintang tamu untuk menjelaskan saat dirinya melakukan operasi. Wah, gila aslinya bener-bener secantik itu. Barbie banget. Aduh, Dia mau Barbie. Kesal disebutkan operasi yang gagal, Lucinta Luna menyebutkan dirinya akan segera bergabung dengan Blackpink. Bahkan Lucinta Luna pun menyebutkan ini belum sempurna. Sebentar lagi, 4 kali operasi, Lucinta Luna akan menyebutkan operasi yang dilakukannya adalah operasi sempurna. Menjadi perempuan seutuhnya dari hukum dan juga penampilan, ini dia Lucinta Luna. Meski wajah Lucinta Luna disebutkan berbeda, namun Lucinta Luna ngamuk saat disebutkan kalau Lucinta Luna melakukan operasi yang gagal. Menurut Lucinta Luna, orang lain harus melihat asli Lucinta Luna bukan hanya di sosial media. Wiwi, selamat ya. Juno Health-nya. Aku sama sekali Luna datang. Thank you so much. Nanti kan aku mau pindah sini. Biar Berubah lagi penampilannya, tak kapok, akan segera melakukan operasi lagi saat dirinya sudah benar-benar pulih, nampak dinyanyi netizen. Di mata netizen, Lucinta Luna lebih cantik dulu. Habiskan puluhan miliar demi menjadi wanita seutuhnya, Lucinta Luna yang menghilangkan suara kodamnya, bahkan liatin Kan perut. kamu seksi Seksi line. Nah nanti kalau aku kan lipolysis Lipolysis. di knee belt. Nanti kita liatin perutnya Kita masih. lihat-lihat. Ya. Jamnya, yes you. Tanya lahnya. Welcome to Pink. Untuk tuh dibawain makan banyak banget sama si Wiwi. Nah, semuanya ini. Sehat selalu ya sayang. Iya, Ci. Sukses selalu. Amin. Amin. Tahun ini dapat jodoh. Amin. Thank you.